Umasipala wasePhokwane ngomnye wamasipala abancinci kweli phondo. Ngenxa yobuncinci bawo awunalo ibhunga. Oku kuthetha ukuba usadolophu akakwazi ukuthabatha isigqibo eyedwa ngaphandle kwebhunga. Iqela le-EFF lithi ukonyulwa kwamagosa abambeleyo kulo masipala akukho semthethweni. They are using their majority to do wrong things that are illegal and not informed by policy documents of the municipality. So our reason to take the municipality to court, it is as a result of the flaws that the mayor has embarked on. Usadolophu walo masipala uthi uthathe esi sigqibo emva kokuba ifakene imilomo nesebe lobambiswano ngolawulo, isebe lokuhlaliswa koluntu nelemicimbi yemveli. Yaye uthi esi sigqibo sokonyulwa komlawuli olibambela kulo masipala siza kuncedisa ekuhanjisweni kwenkonzo. The EFF does as a point because you can't have a situation where a decision which was supposed to have been taken by a municipal council is now taken by an individual. Kumaphepha ewafake enkundleni, i-EFF ithi ayilandelwanga imithetho elawula umasipala, yaye ithi lo mlawuli olibambela kulo masipala kumele angaqhubi nomsebenzi koko aphume kwesi sikhundla ngokukhawuleza ukudibana nokungxama. Ukanti Elityhola kulindeleke lichotshelwe ngoLwesine weveki ezayo.